Nyob zoo tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, hnub no kuv kuj pom tau ib qhov hais tias kev zoo siab los ntawm Npawg Tsheej Muag thiab Yeeb Tsim Lauj na yom. Ces kuv kuj tau pom tau hais tias Npawg Tsheej Muag thiab Yeeb Tsim Lauj ob tug lawv kuj tau tawm los hais txog lawv qhov teeb meem rau peb sawv daws kuj tau pom thiab paub qhov tseeb lawm thiab yom. Ces lawv qhov teeb meem ces nws kuj tsis yog qhov teeb meem loj na. Yog hais tias teeb meem loj ces kuv yeej pum tau hais tias lawv yuav tsis tawm ua ke los hais rau peb sawv daws lawm. Tab sis qhov uas kuv pom tau hais tias yog lawm ces yog qhov kuv pom lawv ob tug tawm los ua ke los hais txog lawv qhov teeb meem, nws kuj tsis yog ib yam li qhov uas xov xwm 52 hais na. Lawv qhov teeb meem ces yog me me ntawm uas Nkauj Mim Thauj lawv thiab Yeeb Tsim Lauj ob tug, hnov mas hnov Npawg Tsheej Muag hais mas yog ob tug tham tsis paub tias yog tham dab tsi tsis haum xwb na. Ces hnub ntawd ces Yeeb Tsim Lauj yuav kuj tau mus lob me ntsis cawv thiab no ces Yeeb Tsim Lauj kuj tau qaug cawv thiab. Yeeb Tsim Lauj thiab Nkauj Ntxawm Thauj lawv thiaj li ua Nkauj Mim Thauj lawv tham tsis haum. Yeeb Tsim Lauj qhov teeb meem qhov mas yog Yeeb Tsim Lauj yuav mus txov Yeeb Tsim Lauj txoj sia. Qhov uas Npawg Tsheej los hais thiab los tshua tshua ntawd mas yog Yeeb Tsim Lauj yuav mus txov nws txoj sia na, ces Npawg Tsheej Muag thiaj li mus pab rub no xwb, tsis yog lawv sib ntaus na tsoom saib sawv daws na. Ces kuv kuj saib lawv cov movie thiab lawv cov Npawg Tsheej Muag twb tawm los thiab Yeeb Tsim Lauj ob tug twb tawm los hais rau peb sawv daws tau paub nyob rau saum huab saum cua no lawm. Ces kuv ntseeg thiab cia siab tias peb sawv daws yeej pom thiab yeej ntseeg lawm thiab na. Kuv los kuv twb ntseeg lawm thiab na. Yog nej nyob ntawm nej, nej ntseeg tsis ntseeg mas kuv tsis paub, tab sis nyob ntawm kuv, kuv mas kuv ntseeg na, kuv ntseeg tias peb ua neej nyob rau lub ntiaj teb ntawm no na yog yus tus nplai thiab yus lub ncauj ib txwm nyob ua ke twb txawj taum rog na. Ces peb ib tib neeg nyob ces yeej tsis muaj qhov uas hais tias yuav zoo tag tag tus na, zoo tag tag tus thiab zoo mus tag ib txhis. Txawm tias kwv tij ib niam ib txiv los yeej yuav tsum muaj tej qhov xwm, tej thaum tsis haum tsis sib haum yeej tau sib cav sib ceg thiab na. Peb ua neej nyob peb tsuas paub hnub no xwb peb tsis paub tom ntej peb lub neej yuav zoo li cas. Tab sis kuv pom tau tias peb cov Hmoob mas peb pom tsis tau ib qhov teeb meem uas tawm tshiab na. Peb pom kiag ib qhov teeb meem peb yeej tsis paub qhov tseeb ces peb yeej yuav tau tawm los muab hais kom muaj thiab hais kom yog tiag. Kuv pom peb cov Hmoob mas pheej niaj hnub ua li no xwb. Ho luag lwm haiv neeg luag tsis lam ua li ko ib zaug na, luag pom xeeb yuav hais ib tug tib neeg twg luag yuav muaj pov thawj tim khawv txaus luag thiaj kav hais na. Ho peb cov Hmoob mas pom tsis tau hais tias yog thiab tsis yog los yeej muab hais tshaj tawm rau saum huab saum cua no. Yog peb ua li no ces muab txhais tau tias peb cov Hmoob tsis muaj txoj kev sib hlub lawm na, kev sib hlub tu zuj zus lawm na. Thiab peb muaj txoj kev nrhiav nyiaj nrhiav txiaj nyob rau hauv YouTube ntawm no coj los ua rau peb cov Hmoob tu ib yam li tias tu kev txheeb kev ze lawm na. Ces peb txoj kev hlub yuav tu zuj zus lawm thiab. Ces kuv xav hais tias Npawg Tsheej Muag thiab Tshawv Loj ob tug lawv lub neej twb zoo lawm thiab, ces cov neeg uas lawv tawm los hais ub hais ua ub ua no hais tias ob tug lub neej, ob tug nws ua ub ua no, cov neeg no kuv saib yog lawv hais li no mas kuv pom tau hais tias tsis tshua yog lawm thiab na. Xws li kuv pom tau hais tias tus Nqeeb Xeem Muas no yom, Maiv Nqeeb no yom, kuv saib nws kuj yog ib tug tib neeg pob tab thiab, tab sis kuv pom tau tias nws ua ib zaj clip video mus hais rau Npawg Tsheej thiab Tshaj Loj lawv mas muaj ntsis hnyav na yom. No ces kuv thov hais rau koj thiab, peb ua neej nyob no no ces peb yuav tsum, peb yuav hais yam twg peb yuav tsum xav tag peb mam li hais na. Tsis yog tias peb pom kiag lwm tus hais ces peb cia li ntseeg kiag khaws nkaus coj los hais. Yog peb ua li no, thaum peb hais tag lawm peb mam li xav, thaum ntawd yuav ua rau peb txoj kev hais lus thiab txoj kev txheeb ze lossis txoj kev hlub yuav tsuas zuj zus, yuav ua rau lwm tus tu siab rau peb na. Peb tsum xav tag peb mam li hais na. Kuv yeej pom tau hais tias xov xwm tsib caug ob nws yog ib tug uas muab tsis tau hauv paus hauv ntsis es nws tau los hais rau saum huab saum cua ntawm no. Ces nws kuj yog ib tug tib neeg uas tsis tau paub qhov tseeb ces nws twb muab tawm los hais lawm thiab. Ces tus tib neeg no nws kuj yog ib tug tib neeg uas tsis muaj pov thawm tim khawv thiab tsis muaj qhov tseeb, ces nws kuj tau tawm los hais li no ces kuj tsis yog thiab na. Ces qhov uas kuv tau tawm los npau npau taws tau tsawm tsawm xov xwm tsib caug ob mas yog kuv pom tau tias xov xwm tsib caug ob nws ua tsis yog lawm na, kuv thiaj li tau tawm los tsawm tsawm me ntsis me ntsis ntawm zaj clip ntawd. Ho nyob rau ntawm Nkauj Nqeeb, Maiv Nqeeb xeem Muas na yog koj twb yog Npawg Tsheej ib tug muam thiab twb yog lawv lub xeem, tab sis kuv xav mas koj coj ua li ko mas tsis tshua yog lawm na, tsis tshua yog lawm. Ces koj yuav tsum tau hloov me ntsis me ntsis ntawm koj thiab. Peb ua neej nyob peb tsuas yog paub hnub no xwb tsis paub tag kis na. Ces ib yam tias thaum koj xav kom koj tshooj YouTube muaj tib neeg saib lossis koj xav kom koj muaj koob npe ces koj xav vam khom luag lub dag lub zog ces koj kuj txawj hais txawv. Tab sis thaum uas koj vam khom luag lub dag lub zog tag ces koj pom luag ua ib qho tsis zoo ces koj muab hais kiag tawm thiab muab nthuav ua rau luag, koj zoo hais tab sis luag tsis zoo mloog na. Ces txij hnub no mus yav tom ntej koj txhob hais tej yam uas ua rau tib neeg xav tsis thoob thiab tib neeg yuav paub hais tias koj yog ib tug tib neeg uas tsis paub qhov tseeb thiab yog. Koj kuj tsis tau paub qhov tseeb tab sis koj twb muab tawm los hais kom muaj qhov tseeb, thiab koj tsis tsim nyog koj yuav hais txog qhov uas Npawg Tsheej Muas nws tau hais tias nws tau mus nyob nkuaj los no yom, tsis tsim nyog koj yuav muab kis mus txog qhov no thiab. Peb ua neej nyob, txawm tias peb paub ntsoov hais tias lawv mus li ntawd los lawv twb tig tau rov qab los, lawv twb paub hloov lawv lawm, tsis tas peb yuav muab hais mus hais los kom lawv hnov na yom, hais kom lawv hnov. Lawv twb mus lawv twb paub tab paub cai lawm, ces peb kuj paub hlub lawv na, hlub lawv, txhob muab lawv hais thuam rau saum huab saum cua ntawm no na. Yog hnub no koj mus los lawm es kuv muab koj hais tawm no ces txhais tau tias kuv saib tsis taus koj na, saib tsis taus koj. Tab sis hnub no yog koj txawj hais no yom, koj txawj hais cov neeg uas lawv hais tias Npawg Tsheej Muas twb mus nyob nkuaj los, yog koj txawj hais koj hais tias nws yeej tau mus lawm tab sis qhov uas nws mus ntawd ib nyuag sij huam uas nws ua tsis tau, ib nyuag sij huam uas nws lub neej, nws ib ntsais muag xwb nws txawm ua li ntawd ua tau li ntawd, tab sis kuj tsis yog nws txhob txwm ua thiab, yog ib ntsais muag xwb txawm ua tau li ntawd los nws twb mus. Thaum nws mus los lawm nws los txog nws kuj muaj lub siab dej siab dej ntsws hlub, muaj kev hlub lawm, ces peb kuj pom tau hais tias nws yog ib tug tib neeg uas paub tu siab lawm, paub tu siab rau nws txoj kev uas nws ua. Ces tsis tsim nyog peb yuav muab nws nthuav hais tias nws mus ua ub ua li no los, ua ub ua li no los ces peb yuav muab nws hais ub hais no no tsis yog na. Ces peb hais qhov twg no ces peb hais qhov ntawd xwb, peb txhob kis mus rau tom ub tom no, kis toj kis peg, kis mus, lawv txhaum ib qho ces muab kis mus rau ob peb qho na. Tsis txhob ua li ntawd, yog peb ua li ntawd ces kuj tsis yog qhov tseeb thiab na. Ces txij hnub no mus peb hais yam twg peb yuav tsum hais qhov twg ces yog qhov ntawd xwb, txhob kis ub kis no. Yog ua li no no ces ua rau lwm tus yuav tu siab rau peb, thiab lwm tus yuav xav li cas rau peb ntau tsav ntau yam los muaj na. Ces hnub no kuv Laj Xyooj ces kuv zoo siab uas hnub no Tshawv Lauj thiab Npawg Tsheej lawv ob tug kuj sib tham tau haum thiab ob tug kuj tau tawm los thov txim thiab tawm los hais qhov tseeb rau peb sawv daws tau paub thiab tau pom lawm. Ces hnub no kuv nrog lawv zoo siab tshaj plaws li kuv thiaj li ua zaj clip ntawm no tawm tuaj tawm suab rau peb sawv daws tau pom thiab, thiab ua rau kuv zoo siab tshaj plaws li na. Thaum kuv pom thiab xov xwm uas kuv pom Npawg Tsheej thiab Tshawv Lauj ob tug tawm los, qhov ntawd kuv yeej pom tau tias ob tug tawm los ces yog qhov uas ob tug twb zoo siab lawm, ob tug tsis muaj teeb meem lawm. Yog tias teeb meem loj na yog peb tsis muaj hnub tias pom ob tug los nyob ua ke na. Nyias yuav nyob nyias, yuav tsis pom ob tug nyob ua ke ua tawm rau peb no. Ob tug twb tawm los thov txim thiab ob tug twb tawm los hais qhov uas qhov tseeb rau peb sawv daws lawm. Ces kuv kuj ntseeg thiab, kuv ntseeg thiab na, kuv ntseeg tau tias tej thaum yog ib nyuag pliag ntshis qhov tsawv lawm ces yeej yog ua tau li ntawd na. Ces nej sawv daws nej kuj txhob xav ntau thiab. Ces lub sij hawm no kuv Laj Xyooj kuv los ntsib nej sawv daws li no xwb. Kuv los hais ob peb lo lus li no xwb tso nej cov uas nej tau hais tej lus ntau tsav ntau yam rau Npawg Tsheej thiab Tshawv Lauj ob tug na. Ces nej hnov lawm no los nej txhob, yog tsis haum nej lawm no ces nej ho sau ntaub sau ntawv tuaj rau kuv. Yog tias haum nej lawm no los nej kav tsij hloov thiab coj tus cwj pwm kom tug, txhob coj tus cwj pwm qub qub, kub tshaj plaws li. Yog nej coj li ntawd tsis yog lawm na. Nej coj ua li ntawd nws ua rau lwm tus tu siab rau yus na. Ces lub sij hawm no kuv coj, thiab kuv coj peb tsoom saib sawv daws los tham li no xwb thiab ua sawv daws tsaug uas nej tseem pab saib thiab pab pom thiab. Yog tias nej xav pom kuv cov video thiab kuv cov mov, hais tias ua movie na yom, kuv kuj muaj ntsis nyiam ua movie thiab na. Kuv tseem xav tau ib co movie yuav ua thiab na. Yog nej xav pom thiab no los thov nej pab đăng ký thiab pab txhawb nqa rau kuv thiab Laj Xyooj na. Kuv muaj lus ua tsaug rau nej sawv daws thiab. Ces lub sij hawm no kuv los ntsib nej li no xwb, nyob zoo nej sawv daws.